Meeqqat atuarfiini 3. klassi tikillugu atuartunut atuartitsissutit ikilineqarnissaat ilinniartitaanermut naalakkersuisup sulissutigaa. 14-inik assigiinngitsut fagit aallartissutigineqartartut tallimaannanngortikkusuppagut. Inuugujoq, qulequtarisatta saniatigut allanittaaq ilanngutassianik takusaqarumaarpugut. Ullumikkut ataasinngornermi februaarip 16-ianni Qanorooq isiginnaarluarisi. Ataatsimiinnermi ataqqinnittumik oqaloqatigilluarpugut Naalakkersuisut siulittaasuata USA-p nunanut allanut ministeria sapaatip akunnerata siuliani ataatsimeeqatigereerlugu taama oqarpoq. Isumannaallisaaneq pillugu Münchenimi politikerit nunanit assigiinngitsuneersut ataatsimeersuarmata Naalakkersuisut siulittaasuata Amerikami nunanut allanut ministeri ataatsimeeqatigaa. Jamen, som sagt, så synes jeg, det var et konstruktivt møde, hvor vi er enige om, at Ataatsimiinneq ingerlalluartoq isumaqarpunga, alloriarnissat tullii isumaqatigiissutigaagut, suleqatigiissitami toqqaannartumik oqaloqatigiissinnaalluta, tamannalu aqqutissaavoq eqqortoq. Marco Rubiop ataatsimeeqatiginerani siuariaateqarnissaq Jens Frederik Nielsenip pingaaruteqarnerarpaa. Oqaloqatigiinnerlu ataqqeqatigiittumik ingerlanerarpaa. De foregår ganske respektfuldt og ganske konstruktivt. Ataqqinnittumik oqaloqatigiilluarnermillu ingerlavoq. Tamatta isumaqatigiissutigaarput isumaqatigiinngissuteqarluta. Tamannalu aallartiffiuvoq tusagassiuutit aqqutigalugit immitsinnut nilliaffigiinnarata. Donald Trumpip Kalaallit Nunaat pillugu isumaqatiginninniarlutik tallimanngormat oqaatigaa. Det er ikke første gang, han siger det. Det er jo nok heller ikke sidste gang. Det, jeg bider mærke i, det er, at vi Aatsaat taama oqanngilaq, aamma kingulliugunanngilaq. Ataqatigiimmik aaqqissuussap ingerlaarnera maluginiarpara. Toqqaannartumik oqaloqatigiippugut, inuit attaveqaqatigiittarfiisigut allanneri tamaasa, oqaaseqarneri tamaasa qisuariarfigisinnaanngilakka. USA-mit nunatsinniittoqarnerunissaa kissaatigigaanni illersornissamut isumaqatigiissut 1951-imeersoq atorlugu isumaqatiginninniartoqarsinnaanera periarfissaasoq Naalakkersuisut siulittaasuata ilanngullugu eqqaavaa. Vi har sagt fra starten af, ønsker man mere tilstedeværelse? Ønsker man Aallaqqaammulli oqaatigereerparput Kalaallit Nunaanniititsinerunissaq suliaqarnerunissarlu kissaatigineqarpat taava oqaluuseritigu, tamassumunnga sinaakkutissanereerpugut. Naalakkersuisut siulittaasuat DR-imi tusagassiortumit apersorneqarpoq. Kalaallit Nunaat pillugu USA-p Danmarkillu isumaqatiginnginnerat NATO-mi ataatsimooqatigiinnermut misileraataasoq Amerikamiunullu tatiginninnermut sunniuteqarnerluttoq immikkut ilisimasallit naliliipput. Kalaallit Nunaata USA-mit pissarsiarineqarnissaanut nunat akerliusut pillaatitut akitsuuserniarlugit siorasaarutini USA præsidentiata unitsikkaluarpai. Europamilu naalakkersuinikkut siuttut Danmarkip naalagaaffittut killeqarfii innarligassaannginneri pillugu oqariartuuteqarlutik ataatsimoornermik takutitsipput. NATO-mili iligiit akornanni avissaartuuttoqarpoq. This whole crisis has led European leaders to begin to consider whether we have relied too much. Ajornartorsiorneq una pissutigalugu Europami siuttut USA-mut tatiginippallaarsimanerlutik eqqarsalersinneqarput siunissarlu eqqarsaatigalugu atorsinnaanersoq. Isumaqarpungali USA-mik suleqatigiinnerup qaartinneqarnissaa soqutigineqanngitsoq. NATO-mi USA-mit massakkutut itsillugu peqataaffigineqarunnaarpat pissutsit allanngussapput. Amerikamiummi tatigisinnaajunnaarutsigit taavami susoqassava? Taamaalisoqassappat NATO-mut tunngatillugu Europamiit sukarsuaqarluni ikorfartorteqartariaqassaaq. Then there needs to be a European pillar of NATO to fall back on. Iligiinni suleqatigisaq naatsorsuutigisassaanngitsutut isigineqalernerani naalagaaffinni naalakkersuisut ajornerpaamik pisoqarnissaanut piareersalertartut immikkut ilisimasallit nassuiaapput. All the United States is asking for is a place called Greenland. Trumpip Kalaallit Nunaat pissarsiariniarlugu Aqulerniarlugulu sulissuteqarnerani USA-mut isiginninneq innarlerneqarsimasoq ilisimatooq naliliivoq. Even if the Americans back off. Amerikamiut tunuartilissagaluarpataluunniit isigineqarnertik ajutooreerpaat. Europamiummi Amerikamiut tatigiunnaareerpaat. USA præsidentiatali Kalaallit Nunaat pissarsiariniarlugu sukataartuarsinnarnerani Kalaallit Nunaata siunissaa kalaallit aalajangigassarigaat naqissuserneqarpoq. Greenland is part of the Kingdom of Denmark. Kalaallit Nunaat kunngeqarfimmut ilaavoq, namminersornerlu eqqunneqarnikuuvoq. Piumagunilli namminiilivissinnaapput, kisianni aalajangerneq taanna kalaallinit kisimi aalajangerneqarsinnaavoq. Be taken by the Greenlanders alone. Taavalu qulequtaasatsinnut. Inuusuttut meeqqat atuarfiannit naammassinnikkaagamik kalaallisut piginnaasaasa naammaginanngittarneri ilaatigut peqqutigalugu meeqqat 3. klasse tikillugu atuartunut atuartitsisutit ikilineqarnissaat ilinniartitaanermut naalakkersuisup sulissutigaa. Klassinilu minnerni qallunaatut ilinniartitsisoqartarunnaarnissaa aamma siunnersuutaavoq. Meeqqat atuarfiannik aaqqissuusseqqinnissamut naalakkersuisut pilersaarutaannut inatsisissatut siunnersuut tusarniaassutigineqaqqammerpoq. Ilinniutit amerlavallaartut ilinniartitsisullu ikippallaarmata aaqqissuusseqqinnissaq pisariaqalertoq ilinniartitaanermut naalakkersuisup oqaatigaa. 14-it assigiinngitsut fagit aallartissutigineqartartut tallimaannanngortikkusuppagut. Inatsisissatut siunnersuummi klassini minnerni qallunaatut ilinniartitsisoqartarunnaarnissaa siunnersuutigineqarpoq. Kalaallisut qallunaatullu atuartitsisoqartarnera første klassimiit aallartittarpoq. Inatsisissatulli siunnersuut naapertorlugu qallunaatut tuluttullu ilinniartitsinerit fjerde klassimiit aatsaat aallartinneqartassapput. Nunatsinni nammineernerulernissarput turistileriarpugut, aamma aatsitassaleriarpugut, aammalu aalisagaatigut pitsaasumik nunarsuarmut tuniniarniarpagut. Taakkua tuniniaaniarnitsinni inuttullu namminneq imminnut napatinniarnitsinni oqaatsit atorfissaqartitagut qallunaatuujunngillat. Tuluttuupput. Tuluttut oqaatsit pitsaanerusariaqarput. Tuluttullu oqaatsit pitsaanerulissappata kalaallisut oqaatsigut pitsaanerpaaffigisariaqarpagut. Inatsisissatut siunnersuut naapertorlugu ilinniutit tallimat tassaassapput kalaallisut, kisitsineq, timersorneq silamilu sammisaqarneq, eqqumiitsuliorneq soorluni pilersorneq, isiginnaartitsineq, illuliortaaseq aamma inuunermi piginnaasat. Første klassit atuariartortarput 14-inik assigiinngitsunik fageqarlutik, ilaatigut filosofi. Isumaqarpunga itinerusumik pitsaassusermillu annerusumik tunisariaqarigut, soqutiginarsartariaqarparput folkeskole meerartatsinnut, kisianni aamma ilinniartitsisunut nukissamik tunisisumik aaqqissuusseqqinniarpugut. Inuusuttut meeqqat atuarfiannik naammassinnikkaagamik kalaallisut piginnaasaasa naammaginannginneri kisitsisit takutikkaat Nivi Olsenip oqaatigaa. Taamaattumik meeqqat oqaatsinik allanik atuartitaasalinnginneranni kalaallisut oqaatsitta ilikkaqqaarnissaat aamma pisariaqarsoraa. Uagut nammineq ilitsoqqussaralugu oqaatsigut pikkoriffigigatsigit aatsaat oqaatsinik allanik pitsaasumik ilinniarsinnaagatta. Taakkualu ukua eqqussuunniarigut, imaanngitsoq ajornerulersinniaripput, kisianni itinerusumik tamakku sammineqassapput, itinerusumik pinngortitarput timillu aalatinnera, atuarfimmut eqqutissuarput. Taava aamma pingaartorujorujussuaq eqqarsartaattarput nukittunissaq taanna sammineqassaaq atuarfimmi. Meeqqat atuarfiannik aaqqissuusseqqinneq Atuarfitsialak aggustip aallaqqaataani 2003-mi atuutilersinneqarpoq. Qeqqata Kommuniani ukiuunerani umimmanniarneq tuttunniarnerlu piffissami februaarip ulluisa 15-ianniit marsip ulluisa arfineq-aappaat ilanngullugu sapaatit akunnerini pingasuni ingerlanneqassasoq Naalakkersuisoqarfiup nalunaarutigaa. Kangerlussuup qinnguani siku maannakkut qajannaatsuuvoq ingerlaarfigineqarsinnaallunilu, taamaattorli nunami suli aputeqanngilaq. Taamaammat Qeqqata Kommunia umimmanniartussanut assartuutit motorillit atornissaannut periarfissiinngilaq. Sisimiuniit Kangerlussuarmut piffissami tassani inuussutissarsiutigalugu tuttunniarnissamut periarfissamik Naalakkersuisoqarfik aamma ammaassivoq. Kalaallit Nunaat januaarip qaammataani aatsaat taama kiatsigimmat oqaluttuarisaanermut ilanngunneqarpoq. Nuummi agguaqatigiissillugu 0,1 graadinik kiassimavoq, tamannalu januaarip qaammataani 7,8 graadinik nalinginnaasumik kiannerusoq DMI taama nalunaaruteqarpoq. Nunatta kujataaniit sineriak tamaat avannamut 2000 kilometerinik isorartutigisoq januaarip qaammataani aatsaat taama kiatsigisimavoq. Assersuutigalugu Ilulissani januaarip qaammataani aatsaat taama kiassimatigaaq januaarimmi qaammataani nalinginnaasumit 11 graadinik kiannerusimavoq. Koda Awards 2026 Nuummi Kulturip Illorsuani Katuami tallimanngorpat ingerlanneqassaaq. Kalaallit taalliortut erinniortullu tamatumani qitiutinneqassallutik. Nersornaasiinerup nipilersornermik suliaqartut aamma tusarnaartartut unnummi aqqit ilisarisimaneqartut aamma isumalluarnartut nutaat kalaallit nipilersortarneranut ilanngussaqarnersaminnut nersorneqarneranni katersuutsineqassapput. Isumalluarnartumut nersornaat. Ukioq manna nersornaasiinermi nersornaatit marluk tunniunneqassapput. Ukiumut nersornaat aamma isumalluarnartumut nersornaat. Ukiumut nersornaat. Ukiumut nersornaat taalliortumut imaluunniit erinniortumut ukiumi nipilersukkanik pitsaanerpaanik saqqummersitsisimasumut nersornaasiunneqassaaq. Nersornaat. Isumalluarnartumut nersornaat erinniortumut taalliortumut imaluunniit nipilersoqatigiinnut isumalluarnartunut nersornaasiunneqassalluni. Ukioq manna Koda Awardsimut innersuunneqartut tassaallutik Aleq, Tuutu, Siiku aamma Miki, Antatsian aamma Ivana, kiisalu Kimnit. Isumalluarnartumut nersornaat Athena Lings, Aleq, Mukaka, Leila, kiisalu Hansinnguaq. Nipilersortartut nalliussinerat nuannersorujussuussasoq aaqqissuussinermi saqqummiisartussap qilanaartuutigaa. Piareersarnerput ingerlalluartorujussuuvoq suleqatigiilluaratta. Piareersaatit tamangajammik piareeqqapput, taamaallaat una tikikkutta. Suut piareersaatigivigit illit? Uanga piareersaatigivara unnuup ingerlanissaanut maanusi suliarinissaa soorlu suut oqaasissakka taavalu assigiinngitsut piareersaatit piareersarnerit. Nipilersortoqassamaannguatsiaqqaaq aamma. Suu, nipilersortoqassaaq assigiinngitsut ukua innersuunneqartut tamangajammik appisimaassapput. Qanoq qilanaartuuteqarsinnaavit? Unnummut asuki isiginnaaginnaarumaarput kisianni qilanaartorujussuuvunga. Taava nalunngilara aamma isiginnaartut nuannisarumaartut. Nipilersornermut tunngangaatsiartussaavoq uku nipilersornerup tungaatigut pingooqartitsisut nalliuttorsiutigisussaagatsigit taamaammat unnuk nuannersorujussuusussaavoq. Koda Awards 2026 Katuami Hans Lyngep inersuani unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit ingerlanneqarnera toqqaannartumik KNR TV-kkut aallakaatinneqassaaq. Tallimanngornerunissaa qilanaarnannguarsi. Tamakkuuppullu ullumikkut TV-kkut nutaarsiassinitsinni takutikkumasagut, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluaritsi.